Ami ta bai lesa un i boso ta lesa e otro. Bendishoná sea Señor, El a skucha mi súplikanan duru. Señor ta fortalesa di su pueblo, e ta apoyo i refugio di esun ungí ku e mes a eligí. Salba bo pueblo, Señor, bendishoné ta di bo e ta, warda bo karnernan, karga nan den bo brasanan pa semper. E versíkulo ta bisa, Mi ta gradisié den kantikanan. Kuantu di boso ta gradisí awe mainta? Asina ta, rumannan, ku ban gradisié tambe den nos kantikanan, den nos alabansa, den nos adorashon awe mainta. Sera bo wowo i lubidá di tur lokual bo tin dilanti bo, bandi bo. E oranan kita pa e ora ku ta pa Dios. Amèn. Kuantu di boso ta duna un alabansa na Dios? Amèn. Adorá bo, mi kier adorá bo. Bisele awe mainta kon grandi e ta pa bo, ruman. Kada bia di nobo unicamente Kuantu mi biaha bo kier kier ador'é? adorá bo. Si bo kier sinti el, e sera bo wowo djis habri bo kurason. Bendishoná bo, mi kier bendishoná bo. Ora no tin nada mas den mi, mi kier bendishoná bo. I alsa bo, Señor, mi kier alsa bo. Pero abo goberná mi vida, mi Señor. I adorá bo, i alsa bo, ku henter mi kurason. I adorá bo, i alsa bo. Ku e profundidat di mi ser adorá bo, mi ke adorá bo. Kada bia di nobo unikamente mi ke adorá bo. Bendishoná bo, mi ke bendishoná bo. Tra ante nada mas den mi, mi ke bendishoná bo. I alsa bo, Señor, mi ke alsa bo. Tra bo goberná mi bida, mi Señor. I adorá bo, i alsa bo, ku henter mi kurason. I adorá bo, i alsa bo, ku e profundidat di mi ser. I adorá bo, i alsa bo, ku henter mi kurason. I adorá bo, i alsa bo, ku e profundidat di mi ser. Maske bida a bira duru, maske tempo a bira skur, maske pueblo ta lamenta, no perde speransa. Maske te poko tesnan ku a keda i e nubia a disparse, mas sea dokter a bai. aserka i bo debe a krese mas i bo karga awor a bira pisá. No pèrdè speransa si bo tin pas i amor den bo kas. Ta parse ku bo n' ta logra mas. Tal bes ta punto so a keda atras. No pèrdè speransa, no pèrdè speransa, pasobra leu ayá tin lus ta aserka. No pèrdè speransa, ni maske kon kibrá bo kurason por ta. No pèrdè speransa, pasobra otronan ya a entregá. No pèrdè speransa, promé ku Dios duna un palabra. For di boka di hende sali, ku nan no tin speransa mas. Pero e último palabra, for di boka di Dios e lo bin. No pèrdè speransa, pasobra leu ayá tin lus ta aserka. No pèrdè speransa, ni maske kon kibrá bo kurason por ta. No pèrdè speransa, pasobra otronan ya a entregá. No pèrdè speransa, promé ku Dios duna un palabra. No pèrdè speransa, promé ku Dios duna un palabra. No pèrdè speransa, promé ku Dios duna un palabra. El momento de adoración. Mi ke entregá mi mes. Oh Señor, Bisa Dios mi sabe ke ta kon grandi e ta mas pa bo. Manera bo. Alab'é, ador'é, ruman, e te kinan. Dios, adoramos, Señor. Laga mi pensa manera bo. Laga mi papia manera bo. Oh Señor, mi ke ta mas manera bo. Ata mi aki, yena mi awor, laga mi ta un imágen di bo. Oh Señor, mi ke ta mas manera bo. Del momento de adoración, mi ke entregá mi mes. Oh Señor, mi ke ta mas manera bo. Laga mi pensa manera bo. Laga mi papia manera bo. Oh Señor, mi ke ta mas manera bo. Yena mi awor. Laga mi ta un imagen di bo. Oh Señor, mi kier ta mas manera bo. Den un nubia di gloria, un pila di candela, mi por mira aki na e cara di Dios. Lenganan di candela, for di cielo sonido, mi por scucha e dramamento, Spirito di Dios. Ora e biento cuminsa supla, e gloria ta bay baha yena henter e lugar. Awe ta e gran dia pa avivamento tuma lugar. Ningun hende no por stroba e movecion di Dios. Ora e papia, cielo y tera tin cu obedece. Prepara bo, mi ruman, e lugar ta sacudi. Bin riba mi, Spirito Santo, solamente bo presencia por sacia mi sed. Biento di Spirito, llena bo iglesia, nos anhela bo gloria, bin y mustra bo poder. Den un nubia di gloria, un pila di candela, mi por mira aki na e cara di Dios. Lenganan di candela, For di cielo, for di cielo sonido, mi por scucha e dramamento, Spirito di Dios. Ora e biento cuminsa supla, e gloria ta bay baha yena henter e lugar. Awe ta e gran dia pa avivamento tuma lugar. Ningun hende no por stroba e movecion di Dios. Ora e papia, cielo y tera tin cu obedece. Prepara bo, mi ruman, e lugar ta sacudi. Bin riba Solamente bo presencia por sacia mi sed. Viento di Spirito, llena bo iglesia, nos ta anhela bo gloria, bin y mustra bo poder. Bin riba mi, Spirito Santo, solamente bo presencia por sacia mi sed. Viento di Spirito, llena bo iglesia, nos ta anhela bo gloria, bin y mustra bo poder. Nos ta anhela bo gloria, bin y mustra bo poder. Nos ta anhela bo gloria, bin y mustra bo poder. Gloria na nos Dios, gloria na Dios. Bati bo man na Dios, Señor, awe mainta ruman. E ta akinan, e ta akinan cu nos. E tin poder, e tin gloria, e ta majestuoso Dios, todopoderoso, ta akinan awe mainta. Tin biaha nos ta tende cu tin biaha hopi biaha nos ta tende cu Dios ta akinan. Y nos ta tende cu hopi hende ta bisa kere ruman cu Dios awe mainta. Si, ta berdad. Pero pa bo kere cu Dios ta awe mainta, bo tin cu kere cu bo curason, ruman. Pasobra bo no por wak e. Bo tin cu kere, y ora bo kere cu di berdad Dios ta akinan awe mainta, bo ta sintiele. Y tur e canticanan aki cu nos ta canta, nos ta bay sintié den nos curason. Y nos ta bay cant'é cu nos curason y nos ta bay alab'é di berdad. E ora ey ta e ora cu bo ta kere cu Dios ta akinan awe mainta di berdad. Rumannan, ban haci un oracion pa e peticionnan. Nos tabata canta, No perde speransa. Nos ta, nos tin problemanan, nos tin situacionnan dificil den nos bida, pero Dios ta akinan. Cuanto ta kere esey? Y Dios tin e poder, rumannan. Dios sa bo situacion, e sa kico ta, kico ta bo problema, e tin e solucion pa bo. Bo tin cu djis bini cerca dje y habri bo curason y pidiele pa e tuma e control di bo bida. Ban haci un oracion pa e famianan, ban haci oracion pa e amigonan, ban haci oracion pa e hobennan, e muchanan awe mainta. Cera bo wowo y laga mi bisa bo algo, no perde speransa. Semper tene speransa, pero den Dios. Ban cera bo, nos wowo y ban haci oracion aki. Dios maraviyoso, Dios grandi, Dios increibel abo ta, Señor. Nos ta kinan dilanti di bo, Señor. Nos ta kinan uni, Señor. Bo iglesia ta kinan awe mainta, Señor. Nos ta pidi bo, Señor, pa nos peticionnan, Señor. Abo conoce nan, Señor. Nos ta reconoce cu abo tin e poder. Abo tin, abo ta e Dios todopoderoso. Abo ta e unico Dios cu nos ta confia den dje, Señor. Nos tin nos confiansa y nos speransa den bo, Señor. Nos sa cu abo ta haciendo cosnan increibel y maraviyoso den nos bida, Señor. Nos ta pidi bo, Señor, y nos ta pone nos peticionnan dilanti di bo, Señor. Nos ta kere cu abo tin e poder y abo tin e solucion den nos bida, Señor. Tur locual ta afligi nos, tur locual ta haci nos duele, Señor, ta den bo man awe mainta, Señor, y nos ta kere den bo, Señor. Den nomber di Jesus. Amen. Mi rumannan, boso por sinta. Nos ta pidi nos ruman José Coleman y nos ruman Richard pa recoge ofrenda y mi ta un ruman kier duna un testimonio chikito, nos ruman Venet, e por pasa dilanti. Bendicion rumannan. Ah, mi kier duna un testimonio masha chikito mes cu algo a pasa mi ayera. Ah, rumannan, ora bosonan ta bisa cu bosonan tin fe, bosonan ta sirbi Dios, no bisa di boca pa pafo. Bosonan tin minute. Loke cu a pasa mi ayera cu tin rumannan cu sa cu mi tin un takeaway, un truck chikito cu ta bende comida. Di mainta m'a lanta m'a senti ku mi tin ku kanta pero ku vos haltu. Mi tata den outo mi ta kanta kanta ta Dios mester ta Dios no tin manera e. Ora m'a yega den e luga mi tata prepara kushina pa bende kuminda. Anto m'a pone un weya di preshon. Mi tata papiando ku mi yu. E e distansia di e weya di preshon ta manera ku ora bo sinta dilanti un outo i e pasahero patras. Ora mi tata papia ku mi yu uniko kos ku m'a skucha, mi yu a bisa, Mami ki pasa bo? M'a tene un eksploshon. E wea di preshon a eksplotá. Ruman, mi no ta bisa pa bosonan kere mi, pero ta asina el a pasa. I ami mes, úniko kos ku mi tata por a bisa ta Dios ta Dios. No tin manera e. Pasobra e distansia tabata asina chikito ruman di mi lomba ku e wea ku a eksplotá tur e lugá tabata ful sushi. Úniko kos m'a senti ta un preshon den mi lomba ta manera algu a tapa mi. Ruman ni un gota di koi kayente no a kai ariba mi. Nada, nada. Nada no a kai ariba mi. Mi mes no por a kere koi. Un, m'a skucha mi yu ta grita, Mami, bo ta okey? Mi no tata por ni kontest'é. Mi di, Mi no por kere kiko a pasa. E di, Ki a pasa? M'a skucha e eksploshon. Mi di, Pero mami ta okey. Ni un gota koi kayente no a kai riba mami. Mami ta bon. Dios ta Dios ruman. Tin fe. Ora tin kosnan ku tin ku pasa den bida. Pasobra e siman ki nos a pasa duru ruman. E mi kasá a haña un problema familiar. El a kai den un depreshon. Úniko kos ku mi tata por a bis'é, tin fe. Tin kosnan nos tin ku pasa pa nos kambia nos bida, pa nos sa ku Dios ta úniko, E ta grandi, no tin manera E. Tin fe ruman, i mi ta pidi bosonan no lubidá mi famia i famia di mi kasa den boso orashon. Esei ta loke ku mi tata di bisa. Amen. Gloria na Dios. Esei ta nos Dios. Amen, rumannan. Boso por bati boso mannan mihó pa nos Dios? Nos tin un Dios grandi, rumannan. Nos tin un Dios poderoso. Esei ta e Dios ku nos ta sirbi. Esei ta e Dios ku nos, esei ta e Dios ku ta kina awe mainta. Rumannan, boso por lanta para. Nos bai entregá E microfoon na e pastor, e ta bai sigui ku e predika, e ta bai hasi un orashon, boso ta boso ta bendishoná hopi mainta. Danki Dios, danki Señor pa e momento aki. Danki Tata Santo pa bo milagernan. Danki Señor pa bo misericordia, pa tur cos cu dia pa dia nos ta wak. Di bo amor, Señor, di bo estimacion pa nos, Señor. Danki, Señor, semper bo t'ey, Señor, semper bo t'ey cu nos. O Tata Santo, awe mainta mi ta pidi bo, Señor, papia cu nos, duna nos sabiduria, Señor. Yuda nos pa nos por comprende, Tata Santo, ki sorto di tempo nos ta bibando, Señor. O nos mester di bo, Señor, nos mester di bo, Señor, di bo palabra, Señor. O Dios eterno, abo ta nos Dios, nos Señor, y nos mester di bo guiansa, Señor. Yuda nos awe mainta. O Tata Santo, mi ta pidi bo, Señor, Plama di bo bendicion ariba nos, Señor. Plama di bo Spiritu Santo ariba nos, Señor. Oh, bo uncion, Señor, cerca nos, Tata Santo. Nos mester di dje, Señor, nos mester di dje. Mi ta pidi bo, Tata Santo, den bo nomber santo, Jesus. Amen y amen. Gloria na Dios, gloria na Dios. Bo mi rumannan, mi kier invita boso pa habri bo Bijbel. Na buki di Romanonan capítulo diestres vers diesun nos lo bai lesa palabra di Dios y despues nos lo bai lesa den Prome di Juan capítulo dos vers diesocho. E buki di Romanonan capítulo diestres vers diesun y despues Prome di Juan capítulo dos vers diesocho. Palabra di Dios ta bisa asina. Amen. Boso ta kla kaba? Ban lesa huntu, please. I hasi esaki konosiendo e tempu ku ya ta ora pa boso lanta for di soño, pasobra awor salbashon ta mas serka serka nos ku tempu nos a kere. I hasi esaki konosiendo e tempu ku ya ta ora pa boso lanta for di soño, pasobra awor salbashon ta mas serka nos ku tempu nos a kere. Amen. Nan a bolbe bek bers diesun. Ban lesa bers diesdos. Ok, e vers 12 ta bisa asina. Nochi ta serka di pasa i dia ta serka di habri, p'esei laga nos pone e obranan di skuridat un banda i bisti e armadura di lus. Vers 13 ta bisa, Laga nos komportá nos mes desentemente manera den dia, no den parandiamentu i den buracheria, no den inmoralidat seksual i den sensualidat, no den pleitu i envidia. Gloria na Dios. Boso por sinta, mi rumannan. Gloria na Dios, gloria na Dios. Boso por bisa gloria na Dios. Eh, bon rumannan, eh, siman pasá nos a bin ku nos konvenshon i nos tabatin un tema den dje ku tabata Cual tabata nos lema, e lema di nos convencion? Conociendo e tempo. Amén. Y e dia di awe mi kier bin un biaha mas y bay un tiki mas leu cu e topico aki. Pasobra, mi ruman, ta hopi importante pa nos por comprende ki sorto di tempo nos ta bibando. Amen. Mi no sa si algun biaha e rumannan a wak algun pelicula cu su nomber tabata E Tunel di Tempo. Mi no sa si esun cu ta un tiki mas grandi algun tempo nan a wak esey. Of tambe nos Den e tempu aki nan ta mustra e peliculanan cu ta un hende ta biba den cierto tempu pero nan ta drenta mane nan ta mustra den un tunel y nan ta bay den otro sorto di tempu, binti, treinta, cincuenta, shen aña dilanti. Berdad? Ora nos ta wak esei, nos por wak ku e hende ta keda den e tempu ora nan a bai unda nan a drenta, nan a perde su ubikashon. Pasobra nan a bai ku un sorto di paña diferente, kustumbernan diferente, e kuminda diferente, e e kaya, e ambiente di siudat ta diferente. Asina nan tabata mustra den e pelicula ei. Pero asina mes ta sosode cu e tempu aki. Amen. Hopi cristian nan mester conoce ki sorto di tempu nos ta bibando. Amen. Y si un cristian ta cana Sendí di man di Dios, e ta wak e diferencia asina grandi cu e cosnan cu mundo ta bibando den relacion cu Dios. Amen. Y esaki ta algo cu nos mester comprende, mi ruman, pasobra si nos no ta comprende esey por ta facilmente bo ta relaciona cu cosnan di mundo y bo no ta wak e diferencia. Pero nos mester, ora nos ta cristian, nos mester den e tempo aki ubica ki sorto di tempo nos ta bibando. Amen. Y Bijbel ta papia di dje y nos mester compronde, mi ruman, mi amigo cu ta akinan, con nos mester comporta den e tempo aki. Si e tempo aki ta. Laga nos sa ku ta e último tempu. Si e tempu aki e bida di mundo, e komportashon di mundo, e señalnan ku mundo ta bibando, ta laga nos komprondé ku nos a drenta den un rekta final, den un último tempu, nos mester hasi un stòp i pensa kon nos mester komportá den e tempu aki. Kon nos mester biba den e tempu aki. Amén. Kon nos mester kuida nos bida spiritual den e tempu aki. Amén. Kon nos mester siña nos famia, nos yunan, pa nan por biba den e tempu aki. Mi ruman, e tempu aki ta diferente. I si bo ta presta o boso ta pone un tiki atenshon ariba e kosnan ku Beibel ta bisa kiko Dios ta papia den dje, i bo ta wak e kosnan di mundu, bo ta bisa, Wow, e tempu aki no ta un tempu fásil. E tempu aki ta papia, e kier papia, e kier bisa algo pa nos bida. Amen. Den e buki di Isaías capítulo 5 vers 20, Beibel ta bisa ku hende ta yama kosnan bon, nan ta yam'ele malu. Amen. Ban lesa palabra di Dios. Ai di esnan ku ta yama loke ta malu, Bon. I loke ta bon, malu. Loke ta skuridat, lus, i loke ta lus, skuridat. Loke ta marga, dushi, i loke ta dushi, marga. Mi ruman i mi amigo, nos mester komprondé un kos. Esaki ta e tempu ku e profeta Isaías tabata bisando den e momento ei. Esaki ta un tempu unda hende, si bo ta pone kuidau ariba dje, pa nan tur kos, tur prinsipio di Dios, di Beibel, di bida, di biologia mes, nan ta bisa, no e kos ei ta robes. Pero nan a bin ku un sorto di prinsipio segun su pensamentunan diferente, i nan a bin kuné i nan ta bisa, Esaki ta bon. Mi ruman, esei ta e realidat di mundu. Pero e kos tambe ta o tin relashon ku nos, pasobra tambe den iglesia nos ta bibando momentonan difísil i dia pa dia tin persona den iglesia ku nan ta habri su porta, su kurason pa kosnan di mundu i tin kristiannan ku tempu pasá nan a bisa mi mester tin un relashon asina ku Dios, pero awor nan laga mundu drenta den su bida. Kosnan di mundu nan a drenta den su bida i tende bo mi ruman, dia pa dia e mundu i tambe den iglesia mes tin kosnan ku nos ta primintí pa drenta den nos bida i esaki ta algu ku nos mester pensa riba dje. Pasobra, i mi lo bai papia den un momento ariba dje, Pasobra esaki ta tempu di apostasia. I apostasia ta esei, ora hende ta yama kosnan bon, nan ta yam'ele malu. Ora tin kosnan ku ta malu, nan ta yam'ele bon. I esei ta algu ku nos mester pone kuidao ku nos bida, mi ruman, mi amigo, pasobra esaki ta e ultimo tempu. Pasobra e señalnan ta bisa nos, Ey, habri bo wowo. Ey, pensa ariba bo bida. Ey, pensa ariba bo relashon ku Dios. Amen. Ora nos ta bai den e buki di un di dos di Timoteo kapitulo kuater bers tres i kuater. Esaki ta tempu unda hende no no tin gana di tende palabra di Dios. Nan no kier skucha palabra di Dios. I esaki ta algu ku nos mester pensa riba dje. Palabra di Dios ta bisa asina, Pasobra e tempu lo bin ku nan lo no soportá doktrina sano mas, ma al kontrario, pa satisfasé nan mes deseonan, nan lo akumulá pa nan mes siñadónan pa bisa nan loke nan orea ku ta kishiki. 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 Danki. Kier tende. Amen. Mi ruman, mi amigo, esaki ta tempo unda hende no kier tende e kosnan di Dios. Esaki ta tempo ku nos mester komprondé. Hopi hende kier, nan ta bisa den skol, den leynan di mundo nan ta bisa sera Beibel. I si algun hende ta bai ku prinsipio di Beibel na skol nan ta bisa no papia di esei akinan. Lidernan di paisnan nan ta bisa ey nos no kier tende e kosnan ku Beibel ta bisa. No, nos no kier tende esei. Laga hende mane nan kier biba, mane nan kier hasi, mane e kaminda ku nan kier tuma. Pero mi ruman, esaki ta Señal di ki sorto di tempu nos ta bibando. Hende no kier tende palabra di Dios. Hende no kier komprondé e palabra di Dios. E bers kuater di e pasashi aki ta bisa, I lo bira nan orea for di e bèrdat i lo bolbe na kiko? Na fábula. Bo sa, hende no kier tende e bèrdat di Palabra di Dios. Nan kier tende kosnan robes ku hende ta bisa, fábulanan ku hende ta konta ku nan kier bisa, ku nan kier bin kuné, ku nan kier trese. Ey, tende bon, pero esaki ta e tempu ey. I mi ruman, mi amigo, esaki ta un tempu pa nos reflekshoná den dje. Esaki ta un tempu pa hende yon, nos muchanan pensa, Ey, ki sorto di kaminda mi lo bai tuma den mi bida? Unda mi kier bai, kaminda di mundu, i mi kier tuma un kaminda pèrdí manera nan ta awó, i mi ta bai mas leu, o mi ta keda firme den Dios, mi ta para firme den kaminda di Dios, pasobra mi sa e tempu ku nos ta bibando awó. Amén. Tende bon, esei tabata, nan tabata profesianan i señalnan ku nan a papia di e último tempu. Si nos ta bai den e buki di Romanonan kapítulo un bèrs 24 te ku 28, e ta papia tambe di kon e mundu den e último tempu ta hasi un kambio di e kosnan ku Dios a diseñá, ku Dios a krea, ku Dios a establesé. I esaki ta algo, mi ruman, mi amigo, muchanan tambe, ku nos mester pensa riba dje. Muchanan, boso a lanta den un tempu ku no ta fásil. Pero boso mester para firme, mané hende di e tempu di Daniel, mané Sadra, Mesad i Abednego. Boso mester para firme den bo skol, den bo trabou, den e lugarnan unda bo ta biba, pasobra e tempu no ta fásil i boso a biba den e mundu aki. Pero tende bon, Palabra di Dios ta bisa kiko e mundu i sosiedat Nan ta haciendo y esaki ta laga nos comprende cu esaki ta e ultimo tempo. Amen. E palabra di Dios ta bisa asina, P'esey tam, p'esey tambe Dios a entrega nan na impuresa den e pasionnan di nan curason, pa nan cu nan deshonra nan mes curpa. Amen. Vers 25, boso por lese hunto ku mi, please? Pasobra nan a kambia e bèrdat di Dios. Ey, mundu a kambia bèrdat di Dios pa un mentira. E kos ta, mi ruman, mi amigo, ku hende ta kere esei. E kos ta ku hopi biaha tambe nos ta acepta esei. Hopi biaha nos ta relaciona ku esei. Nan ta bin mané Pab, e apostel tabata bisando na Timoteo, Ey, nan a bin ku fábula, nan a bin ku siñansanan diferente, pero hopi biaha tambe nos ta kostumá, nos ta relashoná ku e kos ey i nos ta aceptá. Pero tende bon, nos mester para firme, pasobra nan ta kambia e berdad di Dios pa mentira. Amén. I ta bisa, I nan a adorá i sirbi e kriatura en bes di e Kreador, kende ta bendishoná pa semper. Amén. Bers 26 ta bisa, Pa e motibu aki, Tende bon, mi ruman. Dios mes a primintí mundu pa nan bai den kosnan robes. Dios no a pone e kos ei dilanti di nan, no, pero Dios a primintí pa nan hasi manera nan kier. Boso kier, boso, bo deseo ta pa bai den kaminda robes? Ok, tuma e kaminda ei. Bo kier perdí bo bida, bo futuro, bo salbashon? Dios ta laga nan bai. Mi ruman, mi amigo, si nos ta pensa kiko mundu ta hasiendo awo, si bo ta reflekshoná un tiki den e desishonnan ku nan a tuma den e tempu aki, bo ta pensa, Wow! Esaki, esaki ta e tempu ku nos ta bibando. Esaki ta e momento ku nos ta bibando. Esaki ta e situashon. Mi ta kere ku si nos ta trese Apostel Pablo den e tempu aki, ey, tende bon, nos ta wak, ey, Pablo bo a papia pa e tempu di nos. Amén. Den e tempu di apostel tabatin situashon difísil, pero si bo ta drenta den e pasashi, bo ta bisa, Wow, Pablo tabata papiando pa nos. Amén. E tabata skirbi pa nos. E tabala, e tabata laga nos e pasashi aki pa nos por komprondé e tempu. I mi ruman, mi amigo, esaki ta hopi importante. P'esei nos no por bai robes, nos no por perde nos salbashon pasobra Nos tin e Beibel i e ta papia ki sorto di tempu nos ta bibando i nos por wak den dje ku e tempu ku nos ta bibando ta e tempu ku Pablo tabata bisando di e ultimo tempu unda nos mester lanta fo'i di soño, amén, unda nos mester habri nos wowo i pensa ariba dje. Gloria na Dios, gloria na Dios. Mi ruman, e Beibel Ta manera un guia pa nos den e tempu aki. E ta manera un guia. E ta mustra nos, e ta laga nos komprondé e realidat di mundu i nos mester pensa riba dje, Ey, manera Beibel ta bisa, nos ta bibando awo. Amén. Den e buki di Daniel kapítulo diesdos, bers kuater. Palabra di Dios ta bisa asina, Tende bon, esaki ta otro señal ku ta laga nos komprondé ki sorto di tempu nos ta bibando. Ban lesa hunto ku mi, plis. Pero abo, Daniel, tene e palabranan aki sekretu. E buki mester keda seyá te ora e fin yega. Hopi hende kiko? Esaki ta e tempu. Daniel a skirbi 2600 aña pasá e pasashi aki. I esaki ta e tempu unda hende ta purba pa haña hopi konosimentu. Nan ta bai di un lugá pa otro, nan kier logra, nan kier komprondé. Ey, 60 aña pasá muchanan, hende yon i rumannan ku ta akinan, 60 aña pasá, 70 aña pasá, nos no tabatin hende mane nos tin awor, hende profesional, dokternan, tabatin hende, pero no asina mane nos tin awor. 70 aña pasá si bo ta puntra bo welo, bo wela, hende ku ta mayor di bo famia, nan no a bai eskol, nan no a bai universidat, nan no tabatin konosimentu. E tata, e mama di bo por ta nan no a bai universidat, bo welo, bo wela nan no a bai universidat. 70, 80 aña pasá nan no tabatin konosimentu kiko tabata esei. Pero Daniel a skirbi i el a bisa, Pero abo, Daniel, Dios a bisa Daniel, Daniel, tene e palabranan aki? Sekreto. Amén. I el a bisa, E buki mester keda seyá te ora e fin yega. Hopi hende, ey, te ora e fin yega, hopi hende lo estudi'é i konosementu lo oumentá. Bo sa, nos tin 30 aña ku computer. Ku e computer a bin serka nos. Por ta nan a a krea computer un tiki mas di tempu, pero ora el a bin serka nos, mi tabata den di sinku aña di eskol sekundario di kolegio, ora Nan a bin ku e computer pa e skol i nos a keda sorprendí ku tur kos di dje. Nos tin banda di 20 aña, 20 algo di aña ku internet. No tin mas tempu. Pero bo bo ta boso por komprondé ku esaki ta e tempu ku Daniel a papia di dje 2600 aña pasá. Amén. I nos mester hasi un stop i pensa, Ey, mi ruman, lesa Beibel, pero hasi un stop i lesa i reflekshoná den dje. Shen aña pasá no taba, nos no tabatin e science, e teknologia, e siensia ku nos tin awó. Doshen aña pasá nos no sa di un avion, di un auto, di telefon, di internet, di computer. No, Esaki ta e tempu ku nos ta bibando. I nos mester komprondé esei. I nos mester hasi un stòp i pensa, Wow, algu Dios kier papia ku nos. Amén. Beibel ta papia di dje i mi ruman, nos mester hasi un stòp. Ey, tende bon. Avion i botonan grandi man'é krusero e ta nobo. Pero Beibel ta papia ku den último tempu hende lo bai di un lugá pa otro. Nan lo bai biaha, nan lo bai hasi konosé un lugá pa otro. Beibel ta papia di dje. Esei ta un señal tambe. Ey, mi ruman, ora bo ta wak un cruiser, un krusero den. Unda nan ta para, unda nan ta para. Den su puerto, den su, en seaport. Ora bo ta wak e ei, e ta papia di ki sorto di tempu nos ta bibando. Beibel ta papia ku hende lo bai di un lugá pa otro. I esei ta señalnan di último tempu. Pero Daniel a bisa, Hende lo bai, nan kier bai studi'é i nan kier haña konosimentu, i konosimentu lo bai oumentá. Mi ruman, mi amigo, yon ku ta akinan, muchanan, ki sorto di tempu nos ta bibando? Bo sa ki sorto di tempu nos ta bibando? Amén. Pero tambe Palabra di Dios ta bisa den e buki di Daniel, sorry, di Mateo capítulo 24 vers 12. E ta bisa ku maldat lo wòrdu oumentá. Amén. I e amor di hende i estimashon di hende lo bai fria. Amén. Bo sa kiko ta nifiká esei? Ora maldat ta oumentá, e amor, e bèrdat, e prinsipionan di hende ta keda patras. Nan ta apartá, nan ta bira lomba pa kosnan di prinsipio, di bèrdat, di amor, di siñansa di Dios. Pero tende bon, e tempu aki ta tempu di maldat. I esei ora, tende bon, ora maldat ta oumentá, Dios ta purba pa bin mas lihé pa su iglesia. Pasobra maldat tambe ta afektá iglesia. Nos tin nos, nos tambe nos ta afektá dor di dje. Nos muchanan den su eskolnan ta rondoná di maldat, di prinsipionan robes, kosnan ku nan ta biba serka nan. I Beibel ta bisa ku ora e mundu ta drenta den e momento ei, Dios lo bai ku su iglesia, ku su pueblo, ku su yunan, pero muchanan, bo no por hasi manera e mundo ta hasi. Bo no por biba mane hende di bo skol ta biba. Bo ta diferente. Si bo kier bai ku Dios, si bo ta un yu di Dios, bo tin un relashon ku Dios ku ta diferente. Amén. Pero maldat den e tempu aki ta oumentá. I esei ta algu ku Beibel ta papia di dje. I nos mester reflekshoná den dje i nos mester wak esei. Ey, mi ruman, un biaha mas mi kier bisa boso, 20, 30 aña pasá, 20 aña, ménos ku esei, nos, nos no a wak e kosnan ku nos ta wak awo den e tempu aki. Si bo ta puntra, ey, bo ta puntra bo mama, bo mama, Mama, bo a wak e kosnan ku nos ta wak awo? Dies aña pasá, e ta bisa bo, Nunka. Ey, bo, mama, tata, bo ta wak e ko, den e tempu ora bo tabatin 20, 15, 20, 25 aña, bo a wak e kosnan aki ku nos ta bibando awo, bo mama, bo tata lo bai bisa bo, No, esaki ta nobo di e tempu aki. Semper maldat tabat'ei, esei ta bèrdat. Piká semper ta rondoná bida di hende, sí, pero no man'é awo. Nunka di e bida nos por bisa ku e mundu, e lidernan nan a habri porta man'é nan a habri den e tempu aki pa bisa kosnan ku ta Den un caminda robes cu e cosnan di Dios, pero mi ruman, mi amigo, John cu ta akinan, tende bon, esaki ta señal di e ultimo tempo. Y nos mester reflexiona den dje. Pasobra hopi biaha por ta bo, bo ta bay na scol pero bo no ta compronde. Bo no ta habri bo wowo, bo no ta pensa, bo no ta reflexiona, pero tende bon, nos ta bibando un tempo dificil. I e tempu aki ta papia di Dios su venida. E tempu aki ta papia di Dios su promesanan, e profesianan di Beibel. E tempu aki ta papia di dje i nos mester reflekshoná den dje, mi ruman, mi amigo. Amen. Den e buki di dos di Tesanolisensenan, kapítulo 2, bers 3. Beibel ta papia di apostasia. I tende bon mi kier bisa boso, esaki ta tempu di apostasia. No laga niun hende gaña boso di ningun manera. Pasobra promé ku Señor bini, ta bini e rebeldia kontra Dios i tambe e hòmber ku ta personifikashon di maldat, esun destiná pa perdishon. Amèn. Tende bon, Esaki ta un tempu, Beibel ta papia di rebeldia. Promé ku Señor ta yega pa lanta su iglesia, e rebeldia ta bin den mundu. Hende ta tuma kaminda robes kontra Dios, kontra e kosnan di Dios. I bo sa awo tin hende ku nan ta bisa, nos mester Nos no kier mas Beibel, nan ta purbando pa sera iglesianan, nan ta bisa no kere manen bo ta kere, y bo nos ta bibando awo un tempo di apostasia. Mi ruman y hubentud cu ta akinan, apostasia su significado ta. Tende bon, ora un hende ta apartá di kaminda di Dios, Beibel ta yam'el apóstata. Esei kier men, ora un hende ta bira lomba pa kosnan di Dios, nan ta bira apóstata dilanti di Dios. I esei ta algo unda Dios ta papia over di dje. Pasobra si mi ta bira lomba pa kosnan di Dios, Dios ta bisa, Bo no ta digno di mi, poni kuidao kuné. Pero tambe apostasia ta, tende bon, ora un hende ta bai di kaminda di Dios, e ta apostasia. Pero tambe apostasia ta ora un hende. Ta habri e porta di su kurason i no ta keda pará firme den e prinsipionan di e kosnan di Dios i nan ta hasi un meskla, un fushon. E ta laga kontaminá su bida ku kosnan di mundu i nan ta kana asina. Mi no ta papiando di un hende ku ta hasi un fout i ta Faya Dios? No. Pero tin hende ku nan ta kana ku un pia den mundu i ku otro pia den kosnan di Dios. Ora un hende ta kana asina i nan ta nan ta primintí kosnan di mundu den su bida i nan ta keda kuné, Beibel ta yam'ele apóstata. I esei ta algu, ey, mi ruman, mi amigo, John, esei ta algu hopi kompliká dilanti di Dios. Pasobra nos no por reeskribí Beibel manera nos kier. Ora un hende ta kana asina i nan ta keda den e komportashon ei, e ta e ta bisando, e ta mustra, Beibel ta bisa, pero mi kier hasi asina i mi ta keda asina. Pero tende bon, no ta manera nos kier. Beibel ta yam'é un hende asina, ta yam'é apóstata. I e tempu aki ta un tempu straño. E tempu aki ta un tempu unda hende tur kos malo nan ta yam'ele bon i nan kier trese den su bida, pero tambe nos kier habri porta hopi biaha na e kosnan di mundu den nos bida. Esaki ta un tempu, mi ruman, unda no ta fásil pa hende komportá manera Beibel ta bisa nos. I nos dia pa dia nos ta habri porta i tende bo, mi ruman i mi amigo. E siñansanan di Beibel, e predikachi di Palabra di Dios lo bai keda den si nos ta muri, si Dios ta tarda 20 aña mas, un ehempel, e siñansanan di Beibel lo bai keda den nos muchanan. Esei kier men, muchanan ku ta akinan, boso lo bai kontinuá ku e siñansa di Dios. Pero e pregunta awe mainta pa boso ta, Bo ta determiná ku e kosnan di Dios? Si mi ta entregá bo e mic aki na un di nos muchanan, kiko boso lo bai siña? No un siñansa, un biaha, no. Kiko boso lo bai siña ku bo bida, ku bo prinsipio? Kiko bo tin den bo bida? Bo ta prepará? Bo ta prepará pa tuma e bandera di evangelio? Pero tende bon, Beibel ta papia di apostasia i apostasia mester bin promé ku Cristo ta bin pa hiba su iglesia. I esaki ta un tempo di peliger, pasobra tende bon, Hopi hende nan no kier prepara. Nan no kier bira hende serio den kosnan di Dios. Por ta algun muchanan ta bisa mi, Pastor, ma hasi fau. Sí, Beibel ta papia ku tur hende ta hasi piká. Pero un kos ta si un hende ta hasi piká, nan ta kibra, nan ta hasi un fau. Pero otro kos ta su bida. Kiko ta e bida di e di e cristian di nos muchanan dia pa dia? Ta meskos. Bo bida ta meskos cinco aña pasá y si nos ta puntra bo dies aña dilanti ta meskos. Bo bida ta meskos den mesun situacion. Mi ruman, mi amigo, nos mester pensa riba dje. Pero apostasia mester bin. I si bo ta wak e preshon di mundu serka nos, e ta bin ku apostasia pa iglesia. E preshon di mundu ta hasi ku algun di nos rumannan nan ta bai afó, pero tambe tin hende ku nan no a bai afó pero nan ta keda ku e kostumbernan di mundu i nan kier kana ku nan. Esei ta apostasia. I tende bon, e apostasia mester bin. Dia pa dia e porta poko poko ta habri. I no ta fácil, e tempu aki no ta fácil pa un pastor siña palabra di Dios, no. Tin hende ku ta rabia, rumannan ku bo ta siña palabra di Dios, nan no kier tende palabra di Dios. Nan no kier un pastor ku ta bisa man'e Beibel ta bisa. Pero tende bon, esei ta otro señal di e tempu ku nos ta bibando. Apostasia mester bin. Amén. Amén. Boso por bisa gloria na Dios. Mi ruman i mi amigo, ora e tempu ta yegando te na final. Beibel ta bisa ku e lo bai ta man'é ora un hende ku tin un beibi den su bariga i ora e ta serka e momento ku el a nase, e dolor di e mama ta bira mas duru. Bèrdat? Beibel ta bisa, Ora e tempu di Dios lanta su iglesia, e piká i e kosnan di mundu lo bai oumentá. E kosnan robes di mundu lo bai oumentá. I muchanan, bo no mester lesa hopi Beibel. Sí mester, pero boso no mester lesa hopi Beibel pa komprondé esaki. Si bo ta wak un tiki Bo mes ta keda un tiki spantá, Wow! Tur dia ta bin ku un kos nobo. Tur dia hende ta trese otro notisia nobo, un lei nobo, un desishon nobo, i tur kos ta bai robes ku kosnan di Dios. Bo sa kiko ta nifiká esaki? Nos ta bibando e último tempu. Nos ta bibando e último tempu. I siman pasá mi a bisa over di Israel, muchanan, por ta boso no ta tende hopi notisia, bo no ta lesa koran, por ta boso no tin hopi konosimentu over di pueblo di Israel. Pero Israel, tur kos ku ta sosodé ku e pais ei, tin relashon ku e último tempu. Tur kos ku ta sosodé ku Israel tin relashon ku e último tempu ku nos ta bibando. I esaki ta hopi importante pa abo i ami pensa i reflekshoná, Ey, ki sorto di kaminda mi mi lo bai tuma? Muchanan, bo ta prepará pa keda akinan? Ruman, bo ta prepará pa keda akinan? Mi kier bis puntra bo esei awe mainta. Si bo no ta prepará pa bai ku Dios, pensa, bo ta prepará pa keda akinan? Bo ta prepará pa e dia ku Dios lanta su iglesia, bo ta prepará pa keda akinan? Bo sa kiko Beibel ta bisa di e kosnan ku lo bai sosodé pa mundu aki ora el e lo bai lanta su iglesia? Bo ta prepará pa keda akinan? Algun biaha mi a konta boso, ora mi ora mi tabata mi tabata un mucha banda di diesdos, diestres aña, mane Daylon, mane Frank, tur dia banda di sinku or di mainta mi mester lanta pa bai eskol. Pero ora m'a habri mi wowo of semper m'a wak mi mama den orashon of m'a tende mi mama den orashon y tur dia pero dos tres biaha ora m'a habri mi wowo mi no a wak mi mama mi no a tende ku e tabata hasiendo su orashon y M'a reflekshoná den e momento ei i e pensamentu a bin serka mi kabes i m'a pensa, Dios a bin i mi mama a bai i m'a keda akinan. Bo sa kiko m'a sinti? Bo sa kiko m'a eksperensiá den e momento ei? Ora m'a pensa riba dje, Dios, bo palabra, bo iglesia. Dikon mi no a tende e konseho di mi mama, mi tata? I despues di un di un momento m'a lanta i ora m'a wak mi mama ku el a drumi e e tabata den su kama of el a bai den kushina pa prepara e kosnan ei, m'a oh m'a sosega. M'a haña pas. Pero tambe m'a pensa Dios yuda mi. Yuda mi pa no hunga ku esaki. Yuda mi Dios pasobra e regalo ku bo a duna mi di salbashon no ta algo asina chikito mane mi ta pensa awo. I mi ruman, mi amigo, hubentut, e dia ei m'a bisa mi no por hunga ku esaki. Mi no por keda mané un hende ku no ta komprondé esaki. Mi no por bai hasi kosnan di mundo i mi mi por kana mané otro hende. Mi no por. I mi ruman hóben ku ta akinan, bo sa kuanto biaha di mi bida diabel a purba pa tira mi afó? Mi ta preferá no konta bo esei. Bo sa cuanto biaha diabel a bin cerca mi pa pa bin cu algo? Ora mi tabatin diestres, diescuater, diescinco, diesocho, diesnuebe aña. M'a traha den un un ciudad. Ora m'a tabat ora mi tabatin diesnuebe aña cu ora m'a pensa di e tempu ey tende bon. Mi por bisa Dios su misericordia a libra mi di e cosnan cu diabel a prepara pa mi. Pero nos mester comprende esey. Mane ruman Monica tabata siñando ayer anochi. Nos ta hende ku Dios a skohé. Nos ta hende ku Dios a hasi di nos un linahe diferente. I bo mester komprondé esei. Bo ta di un linahe diferente. Pero tambe bo mester komprondé ku diabel dia pa dia ta purbando pa gaña bo bida, bo mente, bo kurason. Pa tirau afó. Pasobra buki di Revelashon kapítulo diesdos lesa den bo kas. Beibel ta bisa ku diabel sa ku e tin poko tempu. Anto el a bin ku tur kos pa gaña hende. I por ta muchanan ku ta akinan, por ta abo diabel ta purbando pa tirau afó. Por ta diabel kier tira bo bida fo'i dia pa dia ta purba pa bin cu un cos nobo pa gaña bo bida. Pero bo mester comprende esaki ta e ultimo tempo. Dor di esey diabel ta purbando pa gaña bo bida, pa stroba bo relacion cu Dios, pero awe mainta Dios tin un palabra pa bo i Dios ta bisa bo, Ey, bo ta un linahe, bo ta mi yu, mi tin un propósito. Por ta bo tin debilidat, por ta bo ta biba momentonan difísil, pero mi t'ey, Dios ta bisa, Dios ta bisa bo, Ey, mi ta keda ku bo para firme. Amén. Dios tin un palabra pa bo. E bida no ta fácil, e momento no ta fácil, e tempu no ta fácil, pero keda den Dios. Pidi di Dios fortalesa, poder, yudansa, keda kuné. Dios lo bai guia bo. Beibel ta bisa esnan ku ta kana ku Dios, Por ta nan no tin hopi conocimentu, pero si nan ta keda cu Dios, Dios lo bay yuda nan pa nan por yega te na final. Bo mester tuma un decision, pero e tempu aki muchanan no ta pa bay den cosnan di mundu. Esey ta bo decision, pero no ta tempu pa bay. E tempu aki no ta pa laga mundu drenta den bo bida i mara bo bida. No. Esaki no ta tempu pa habri porta pa kosnan di mundu i mundu pone un kadena riba bo mente, bo kurason. No, no ta e tempu. E tempu aki ta pa bisa, Señor, yuda mi. Yuda mi, Señor, mi ta débil, mi tin difikultá, piká ta dilanti di mi, Señor, pero yuda mi. Tur dia ta tentashon ta bin. José a eksperensiá esei. E tabata un mucha. El a wak un muhé ku tabata bunita dilanti di dje. Bo ta pensa ku José no a sinti nada? El a sinti. El a sinti. E muhé ei tabata bunita. Pero el a pensa, Mi no por hasi esaki. Mi no por laga e situashon aki mara mi bida. Bo sa, mi ruman, nos mester awe mainta komprondé ki sorto di tempu nos ta bibando. Israel ta laga nos komprondé ku Dios ta serka. Tur pais di mundo tin ku wak ku e desishonnan ku Israel ta tuma tur dia, tur dia. Si nan ta konstruí un kas, nan ta bisa Israel no por hasi esei, den e lugá unda nan ta primintí pa konstruí e kas ei. Si nan ta desaroyá un arma, nan ta bisa no por, no, no laga Israel hasi esei. Paisnan ku ta banda di dje nan ta bisa, Nos lo bai destruí Israel. Tur e bisiñanan di dje nan ta kontra Israel. Paisnan grandi di mundu nan ta yuda otro paisnan ku ta un banda di Israel pa nan por logra destruí Israel. Pero tambe tin paisnan grandi di mundu ku nan ta bisa nos mester yuda Israel. Tur kos di dje ta laga nos komprondé e tempu aki ta e último tempu. E pregunta ta, Kon nos ta bibando awor? Mi ruman, mi amigo, hubentut, Kon bo ta bibando awor? Ki sorto di desishon bo mester tuma di bo bida? Bo lo bai sigui manera bo ta? Bo kier kana ku un pia den kosnan di Dios i ku otro pia den kosnan di mundu? O bo lo bai para firme? Si iglesia lo bai keda den bo man, Bo tin prinsipionan pa siña otro hende o bo lo bai habri porta pa apostasia yega den iglesia? Boso mester prepará pa risibí iglesia. Boso mester prepará pa siña palabra di Dios na otro hende. Si boso no ta prepará i boso ta laga Tende bon e antorcha mi no sa kon ta bisele. Si boso ta no ta primintí Dios usa bo bida pa nos por laga e siñansa di Dios bou bo responsabilidat pa bo duna e siñansa di Dios na otro hende bo lo bai kibra e kontinuashon di e siñansa di Dios su Palabra i bo no ta komprondé. Ora bo ta hasi esei, bo a laga apostasia drenta. Oh, mi ruman, mi amigo, esaki ta un tempu di peliger. Esaki ta e último tempu i nos mester komprondé e tempu ku nos ta bibando. Ki sorto di desishon boso lo bai tuma? Mi kier invitá boso pa lanta para. Bo sa e tempu ku nos ta bibando? Mi ruman, mi amigu, esaki no ta tempu pa pa hunga. Esaki no ta tempu pa laga diabel bruhá kosnan di Dios den nos kabes. No! Esaki no ta tempu pa no laga Dios traha den nos bida. No! Ey, mi ruman, mi amigo, esaki no ta tempu pa nos primintí kosnan di mundu strobá nos relashon ku Dios. No! Pastor, mi ta débil. Ban bisa, Señor, yuda mi. Pastor mi ta sinti debilidad, bisa Señor duna mi forsa. Pastor m'a haci fout, Dios ta pordona bo, pero no bay atras. Pastor m'a m'a purba di bay den cosnan di mundo, bina atrobe na caminda di Dios. No keda den e situacion ey. Pastor m'a haci fout. I mi tin bèrgwensa ku Dios. Dios ta pordoná bo. Dios ta yuda bo. Dios ta lantá bo atrobe. Dios ta duna bo forsa atrobe. I Dios ta bisa bo, Ey, mi kier yuda bo. Pero esaki ta e último tempu, i nos mester komprondé esei, ki sorto di tempu nos ta bibando. Mi ta entrega mi mes. Mi ta entrega Bisa, mi Señor, yuda mi. mes pa bo usa mi. Ruman, Mi ta entrega mi mes. nos ta bibando un tempu difícil. Nos ta bibando e ultimo tempu. Pero Dios kier papia cu nos. Mi ruman, Dios tin un propósito cu bo bida. Mi amigo, Dios tin un propósito cu bo bida. Hubentud, Dios tin un propósito. Pero ta ora di conoce e tempo. Ta ora di conoce e tempo. Ki sorto di tempo nos ta bibando? Dios, Dios, Señor, Señor, Señor. Señor, mira e curason di cada un di mi rumannan. Señor, mira nos juventud. Nan mester di bo, Señor. Nan mester prepará, Dios, den su escol pa siña bo palabra. Nan mester yena di bo, Señor, di bo Espíritu Santo. Nan mester di bo poder, Señor, pa nan por para firme den su escol, Señor. Pa nan por para firme, Señor, den su bida. Señor, pa nan por para firme. Nan mester ricibí, Señor, e bandera di Evangelio, Señor. Unda nan ta, Señor? Señor, prepara pastornan, Señor. Prepara lider, Señor. Prepara hende muhé, Dios, ku por para firme, Señor. Dios, ku por recibí, Tata Santo, e siñansa di bo palabra i siña otro, Señor, mane bo palabra ta bisa. Señor, yuda nos, e tempu aki no ta fácil, pero yuda nos pa nos por comprendé, Señor, pa nos por prepará. Pa nos por biba, Señor, mane bo kier. Pa nos por siña, Señor, mane bo kier. O mi ta pidi bo, Tata Santo, den bo nomber santo, Jesús. Bendiciona cada un di mi rumannan, Señor. Bendiciona su bida, su famia, su caminda. Nos hubentud, Señor. Bendiciona e bida di nan, Señor. Duna nos un hoben, Señor, un un mucha mujer cu por para firme, cu por bisa, aunke otro dubla su rudia dilanti di cosnan di mundo, di maldad, di inmoralidad sexual y otro cosnan, mi lo bay para firme, mi ta kere den Dios, mi kier sirbi Dios, mi kier siña otro ki sorto di tempo nos ta bibando. Yuda nos, Señor, duna nos un mucha homber firme, Señor, un mucha mujer firme den bo caminda, Señor, cu bisa mi kier sirbi Dios, mi kier siña Dios su palabra. Mi ta pidi bo, Señor, den bo nomber santo Jesús. Amén y amén. Boso por bisa gloria na Dios. Mi rumannan, boso por bisa un biaha mas. Gloria na Dios. Dios bendiciona boso. Eh.